Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichu baxantino roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Ittiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi mootichu eltoyi xaa geeshsha 9 ikkitawo 3 agani rosubba gunde techo leekkinke 3 agani roso hananfammoraati. Maganu xaa geeshsha addinni kaa'liyonke daafo su'misi maassaminoha ikko. Tenne xiinxallo giddo hedo owaate rosiisate ledo'ya sayissiyore anino noommokki yannara xiinxallissiyore roduuwa Itophiyaho noore hattonno roore anga kaa'liyonkeha Paaster Beyyene Baraasiya Kanaadunni hattonno shiima yanna ninke ledo sayisiyoha rodoonke Hassaabu Hanqamo Ameerikunni baalanka Maganu maassiro'ne yinammora hendeemmo tenne kaayyoyi. Baxantino roduuwa hananfeemmohu 3 agani rosi Izraanna Nehemiya maxaafi xiinxallooti. Lowo geeshsha maalalsiisawo birxicho afi'reewo. Ingilizete afiinni nabbaweemmo woyite umi widoonni mayyaanno? The Gospel According to Ezra and Nehemiah. ወንጌል በእዝራና ነህሚያ መጽሐፍ ያንና Izranna Nehemiya maxaafi giddo nooha dancha duduwo wongeela yaanno hedo afi'rinonna anera alba lawaae gara wongeelaho yinannihu haaru gondoorira Maatewoosinni hanafe daannoha lawaaena ada albano Isaayyaasiu maxaaffara Izraoo maxaaffara uminni kayise birxichu geeshsha Maganuyihu danchu duduwi baalante sokka giddo no yitaata la'neemmoha ikkawo. Mootichu eltoyi techono ane ledo tenne xiinxallo assate Paaster Beyyene Baraasiyu Kanaaduyi ledo'ya no. Paaster Mootichu maassirohe. Techo xiinxallonke umi xiinxallo ikkitawo konni 3 agani giddo birxichiseno togo yawo. Making Sense of History, Zerubbabel and Ezra. የታሪክን አውድ መቃኘት ዘሩባቤል እና እዝራ ብለን ልናየው እንችላለን። Tenne xiinxallo hananfeemmo woyite dhagge woy kayinni hakkawaro noo nugussa soqqamaano lainohunni addinni Zerubaabeelinna Ezra lainohunni noo dhagge la''ate badheenni noorichi maati yaannore huwatate xiinxallo assineemmo yaate. Techo qummeessanke nabbambe ka'ne xiinxallonke widira eankera albaanni paasteri Maganu addi asse kaa'lawonke gede huuccatto assanke baalunku huucci'no. Qullaawa Magano galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko, tenne kaayyo yiteennanke xaano mitteenni gamba yine ate daafira hasaambammora wolootahono wolootu ledono tenne ate amarsiisoottonketa beeqqinammora kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Xa tenne saatei Qullaawu Ayyaani mereeronke ikkaa gede, qaalikki tattiro kulaanke gede, arrawonkeno surrenkeno baala ayyaanikki zayite buurattora huucci'neemmohe. Macciishshitaare baala ati maassi'ri. Uminke qaale ikkikkinni ikkiwote gamba yineemmokki wote ate qaale calla sayinsammora kaa'linke. Tenne yanna qullaawa yannara sayiseemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa, techo qummeessinke haraminohu Izra maxaafa fooliishsho 1 kiiro 2 aaninniiti. Albano assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe xa'monna dawaronke widira hinge'neemmoha ikkawo. Today's scripture verse or memory text comes from the book of Ezra, chapter 1, verse 2. The New King James Version reads like this. Thus says Cyrus, the king of Persia, all the kingdoms of the earth, the Lord God of heaven has given me. And he has commanded me to build him a house at Jerusalem, which is in Judah. የእግዚአብሔር ቃል ዕዝራ ምዕራፍ 1 ቁጥር 2 ላይ እንደዚህ ይላል። የፋርስ ንጉሥ ቂሮስ እንዲህ ይላል፣ የሰማይ አምላክ እግዚአብሔር የምድርን መንግስታት ሁሉ ሰጥቶኛል፣ በይሁዳም ባለችው በኢየሩሳሌም ቤት እሰራለት ዘንድ አዞኛል። Sidaamu afiinni togo yine tirrammora dandiineemmo. Faarsi moote ikkinohu mootichi nugusi Qiiroosi togo yawo. Gordu Magani baattote gashshootubba baala uyinoe. Yihudahono noo Iyyerusalamete minesi minammora hajajeyoe yaannota la'neemmona baxantino roduuwa, tenne giddo Maganu qaali rosiisaankere maalalsiisaareeti la'neemmo. Togo yaannohu Abirahaami sircho ikkinoha Ayihudaawe woy Israeelaawe ikkino nugusa diikkino. Kayinnilla wole dagaati yine gaammeemmori giddo Baabiloon woy Medo Faarsi yineemmori giddo noohu mayyi gordu Magani uyinoe gashshoote isirano mine minammora hajajeyoe yaanna la'neemmona tenne giddo noo lowore ronseemmori no. Maganinke ninke lawanke garira woy mannu asse hedara dandaanno garinni shiima gaamo woy kayi ewelo'oo Magano calla ikkikkinni baalunku Magano baalanka hedosira horonsirara dandaannoha ikkinota Maganu qaali kulanke yaate. Paaster, hanni haranste hedo worattonkehu umi yannara qafadote higa lainohunni ayeooti higguri maricho leellishawo? Hanni dhagge haranste worattonke. Albankeno sasu agani giddo la'neemmohu lame maxaafaati. Izrinna Nahimi maxaafaati la'neemmohu. Hakko addi addi ayinati nugussa dhaggenna Israeelete ooso qafadantu gara, hakkiinni qafadantiyowi higgu gara, higge beete meqdese loossunna garanna loossanna ikkinsa richo ikkinsa iillinsa qarra konne baala la'neemmo yaate kunni sasu agani giddo. Techonketi xaa yiitto gede xa xa'moottotera qolate isi Israeelete ooso Ayihudootu mayira qafadantu yine xa'mineemmo balante qafadama mayira daggute yine xa'mineemmo wote Maganu mayiraati oososi qafadantawo gede assihu yine xa'mineemmo wote macciishsha gibbiyo daafiraati. Maganu masaalaano soye haqqaho, kinchoho, arrishshote, aganaho, waaho sagadday qarrissenna wole akkawaawensara noo daga gede ikkite Magano habbeenna Maganu masaalaano soyino agurre agurre maahoyya yiiyye agurre ani yeemmo'neta macciishshe yee Maganu hige hige kuleenna masaalaano macciishsha gibbino. Masaalaanote widoonni dagga sokka macciishsha giwa calla ikkikkinni sokka haadhe daggure umonsa gana, usura, shaa, mito balete tuga jammartino yaate. Agurre yite kultawote wolootu kaphaano masaalaano ka'e ikkitinayiri dino, diqafadantina, Maganu ki'neha qambara hiiqqino, hatto yaannote hakkurita macciishshita. Hakkurita macciishshita. Kuri kayi agurtaakki gede Maganu soyinonsa. Maganu soyino. Samite coyidhaakki gede mannu yitaata dibaxino. Nugusu sana. Ermiyaasi togo yino daafira calla mitoote qawaaddawo, mitoote usurtawo, mitoote balete tuggawo, wi'laayiti hee'reyo. Na Ermiyaasi coyi'raa wote di gimite coyi'raana lamalawo diro hadhinayi qafadantinay. Ermiyaasi maxaafa lemiina ontikki fooliishsho kiiro tonaamittenna tonaalame la'niha ikkiro tini baatto mulla ikkita mulla ikkita yaa mannu hee'raakkita ikkita maala'linayita dhaggeessi'nayita ikkitawo mulla ikkitawo yaa caabbicho dianfayise yaate mannu hee'raakkiwa mayi caabbicho anfayi shaama shaamu dixawawo mannu hee'raakkita ikkitawo maara mannu qafadame ha'rawo yaate wolewa haadhe adhansa qeelturi Baabiloonaawiyaan hakko martuwa lamalaawo diro keeshshitawo yee kuliyo. Maganu kuliyoosita yaate. Lamalaawo diri gedensaanni hakkurinsa qafaddurino qafaddurino deerra sa'e quwa sa'e likkete aleenni qarrissaansa wote wolqankenniiti ninkeeti ki'ne togo assinummori yitaa wote Maganu hakka wote hakkurino lamalawu diri gedensaanni qaxxaasaa oososi wolqasinni xaano galagale wonano isooti hadhaa gede assihu xa timirtensa tamaartiyo qafadamate yaa borojjimmate yaa maatiro affiyo affuu gedensaanni galagalte Maganunniwa wi'litaa wote Maganu huuccattonsa macciishshawo yaate. Na Maganu yitannota giwansaati qafadantawo gede assitino. Wona yuummo'ne gede lamalawo diri geeshsha Ermiyaasi lemiina onte tonaa mittenna tonaa lame la'e. Lamalawo diri gedensaanni Maganu Baabiloonaawyaane qaxxaate oososi wolaphitanno gede assanno yaate. Masaalaano yitiyori iilleenna iilliteenna Baabiloonaawete nugusi daye insa ledo qasanteenna katamansa diige beetekiristiyaane diige baala qafade gobbasi massiyota la'ne. Daanieeli yinannihu Maganu masaalaanchi Ermiyaasi yinota macciishshino. Ana qaalu ilayo yaate. Lamalawu diri geeshsha hadha yinota afino daafira xa hakko hee're lamalawu diri hakku goofita yaada jammarino. Maatikka kuni Magano? Lamalawu dirooti hiittohuna xa lamalawu diri iillihona goofiyo hakku lamalawunku dirina hatte yiittota asse mayiraati sammi yoottohu yee xoomanna tsaloote asse huucca jammare huuccatto assiyo xoomayi Magano eeggatena oosokkira barra fushshi taa galamalawu diri gedensaanni fushsheemmo'ne yiitto qaale hakkoye wonshiye huuccanna sase saaminte wo'ma huuccayi keeshshihu gedensaanni Maganuwiinni sokka daggino. Daanieeli, daga'ya keere fushshaahu daanno, Masihichu daanno, Kiristoosi daafira coyi'ra yaate. Hakku daa geeshsha kayinni wole kayiseemmo. Hakku wolu Qiroosiiti. Qiroosi yinanni nugusa kayisino yaate. Qiroosi yinanni nugusi kayi Israeelete ooso gobbansa hadhawo gede lallawino. Woxeno uyinonsa, worqeno birrano uyinonsa. Hakkiichi sae Nugusu Nabukadanatsoori qafade Israeelete beetekiristaanete fushshiyo uduunne baala hakka wote fushshiyota mazgabba matsaaffa baala adhitine adhe la'ne galagalte higgu wote 50 kumi manni Israeelete manni gobbansa higiyo. Hakku yaa mayyaate? Matsaaf Qidusete tamaare hakku barri mamooteetiro addi addi ayinati hedo noonsa. Kayinni Matsaaf Qidusete tamaare yitaa gede ikkiro Kiristoosi ilamikkinni albaanni 610 te jammare kaye 54 woy 32 geeshsha noo yanna giddo ti qafadu aana keeshshitehu qafadante keeshshitehu hakkuyi gedensaanniiti. Bala lame hige fultehu sase higeeti. Umiha 50 kumi manni fuliho yaate. 50 kumi manni fuli wote hakkoye manna doogote massagguri Zarubaabeelisinna qeesichu Iyyaasuuti. Zarubaabeeli gashshaancho, Iyyaasu kayinni Maganu qaalinni hakkoye manna irsaho yaate. Maganunna mannu mereero uurre qeesicha ikke kaa'laho yaate. Na konne lameho Iyyaasunna Zarubaabeeliiti haadhe hadheyori massaggiyori hakko marte beete meqdeseno diiganteyo beete meqdeseno loosa jammarteyo hige xa qarru iillikki diloossiyo loossu wote lowo qarri iilliyonsata Iziri maxaafi kulaanke. Na xa'mootto tira tenneeti haranchu. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti tenne woroottonkehu. Baxantino roduuwa kowiicho duucha afi'neemmo rosubba no. Hakkuyi giddo mitte Maganu yiinorichi ikkaawota gataawo ikkita la'neemmo. Mannu ooso addi addire heddara dandiitawo, ga'a togo ikkara dandaawo, eembara togo ikkawo yitara dandiitawo. Kayinnilla heddinori giddo ikkaahu gamu ikkara dandaawo, wo'ma gede kayinni yinoyi gede di''ikkawo. Mayira ga'a mannu anga nooha di''ikkiwo. Maganinke kayinni ga'a daafira coyi'raa woyite bero daafira coyi'raa garinniiti coyi'raa. Bero ikke saiwore baalunku afiwore coyi'raante gede ga'ano hattonni wo'mu wodaninna wo'ma egennoyi coyi'raata la'neemmona dhagge baala sa'u yanna techo daggawo yanna angasira amadiyo Magano magansi'neemmo daafo su'misi maassaminoha ikko. Layinkiti kowiicho shiima hedo wore sa'a hasireemmoti Paaster wona yaanni Israeeli ooso Maganu higge yennansa addi addi yannara gibbiyota woreyona mittu Maganu soqqamaanchi qaale kulay mayyi Maganu baxille ikkino daafo bayiru qorichisi bayiru qixaatisi maati yee xa'mo. Baxilleho bayiru qorichi maati? Agurate. Hakko daafo Israeeli ooso Maganu addi addi magannara magansidhinoonte, sambata'ya ayirrisse, ane calla magansidhe, moortinoonte, qarrantiyore kaddinoonte yaanno woyite gimbiita gibbuta baxille ikkiyo Magani ma assi? Maahoyya yee agurinsa. Wole maganna magansi'ra hasidhinoyi? Mayira moortine hidhitine abbitinayi ki'ne baattora magansidhinayi? Hattee magansidhawori noowa martine wo'ma gede magansidhe. Cubbu baxxinoyi? Cubbu mereerira hadhe yee aguriyonsata la'neemmo. Hakku kayinni bayira shollinyenna Qarra Israeele ooso abbiyona aana abbiyona techono Maganu gimbineemmo woyite Maganu woshshe huucce amaale kae horo gimbummora assaahu maaho yasidhinoere afidhe yaate hatti kayinni ninke aana abbitaarichi lowo qarra ikkinota la'neemmo. Paaster Maganu maassiroe suffaho xa'mo'ya hanni nugusu daafiranna hattee harunse ikkiteyo guma guma afidheyo coobba daafira xaano dhagge xiinxallinanni hee'noommo daafo harancho hedo worattonke. Zerubaabeelinna Iyyaasu massagganna ontaa kume ikkawo manni gobbansa hari Yihuda. Hari wote gobba diiganteyote huxxinsa diigameo Israeele katami Yerusaalamete katami diigameo Maganoho loonsoonnihu minu beete maqidasensano diiganteyo hakkiichi marte ontawo kume ikkawo mannaati harinohu yuummo'ne looso jammarteyo yaate. Maganu mineno mina jammarteyo. Hakka wote qarru nookkiha diloossino looso loonsanni wote qarru nookkiha loonse dianfanni. Iziri maxaafa shoolki fooliishsho la'neemmo wote Iziri maxaafa shoolki looso la'neemmo fooliishsho la'neemmo wote Yihudunna Biiniyaami diinna qafadantewore qafadantewi daggewori Israeelete ooso Maganu mine mintanni noota affu diinnansa macciishshitu yaate. Diinnansa macciishshitu gedensaanni lowo geya dihagiidhitino. Mayira hagiidhitawo? Mayiraati hagiidha hoggaahu? Israeele kaajjado mangiste ikkitaata dihasidhawo diinnansa. Xa galagalte dagge mine mintu yaa katamu huxxami yaa kaajjado gobba ikkitanno yaate. Hattee diinnansa hasidhaakki daafira dagge mayyiteyonsa ninke xa ki'ne koye mine mintina Maganunniha mine mintina heedhinoonnita anfoommona kaa'lineemmo'ne ki'ne ledo mitteenni minneemmo yiteyonsa. Dinsa kaa'late heddeetina mereeronsa kaarsante assitanni noore la''ateeti. Assitanni noore la''atenna guficho ikkateeti. Xa Israeelete ooso timirtensa tamaarte daggino. Taaga wole akkawaawensa noo diinna ledo haqqahonna kinchoho sagaddaari ledo mitto ikkansa qafadantaa gede assitinonsate. Annuwansa insa umonsa xa daggu gedensaanni hatti bire dhagge galagalte ikkitara dihasidhino. Insa ledo mittimma kalaqquro Maganuwiinni xeertidhata affino daafira dee'ni. Maganu mine uminke mi'nine ninke soqqammoommo Maganu mine ninke loosooti ninke mi'nineemmo ki'neta kaa'lo'ne dihasi'neemmo yite gibbinota la'neemmo yaate. Hakkuyi gedensaanni uminsanni Maganu mine mina jammartino. Iziri maxaafa fooliishsho shoole kiiro shoole la'neemmo wote hakkuri xaano difooliishshidhino galagalte dagge insata angansa daafursitu yaa coyenni gibbotenni daafurtawo gede assitino. Mito mitote dagge waajjishiishshiyonsa. Mito mito amaalantawote mereero amaalensa huntino. Hakkawaro noo nugussa Arxekisiisiu, Daariyosiu, Qiroosiu woleno wole nugussano mitteenni onte ikkitaari no yaate hatte saateranna hakko qarri giddo diinnansa qarra kalaqqanna amaalante dagge mitteenni qarra kalaqqa heedheenna kawaanni diinnansa ledo sharrante kawaanni Maganunniha mine mina diuurrissino yaate. Na Maganu assaare baala timirteteeti assaa. Bire wole diinna ledo wole akkawaawensa manni ledo haqqete kinchoho arrishshote aganaho sagaddaari ledo mitte ikkiteori xa timirtensa tamaartu gedensaanni qafadantu gedensaanni borojjimma maa labbaaro afu gedensaanni ishshi yaa jammartiyo Maganoho. Wo'muyi wo'maano ikka hoogiro ishshi yaa jammartiyo yaate. Maganu looso qarru nookkiha mitiimma nookkiha loonse dianfanni. Ikki wote no loonsayi wote giddoonnino gobbaannino loosu loosamaakki gede assitara wo'naaltari wo'mitino yaate. Kayinni Maganu ledo mitteenni ikkiniro, isi yaannota macciishshiniro, Maganu umisi minaamines, Maganu umisi jawaachishaana. Xaa geeshsha kayinni diinnano ka'o, giddoonnino gobbaannino kuni mini minamaakki gede assitaari heedho, Maganu ikkona yinore kayinni Maganu anga uurrisahu mittuno dino. Yannansa iilliteenna qafadantaakki gede assaahuno dino, Maganu qafadantawo yiiro hoolaahu dino yaate. Tini kaphu masaalaano baala gudante gamba yite hoolate didandiitino. Maganu lamalaawu diro keeshshitinanni no, lamalaawu diri giddo leyina onte ikkaa gedeno assinohu dino. Lamalayina lamala ikkaa gede assinohu dino. Lamalaawunni no Maganu lamalaawu diri goofi wote Maganunniti yanna dagguta wole Israeelaawicha ikkinokki nugusa insa amadinoha hakkoye kayise woxeno hasidhaare baala oye hadhaata doogo qixxeessino. Hadhuhu gedensaannino mine mintawote iillinsaare baala Maganu kaa'lannansa mine mintinota la'neemmo. Tini baala Azaabete nugussaati, Maganu affinokki nugussaati, insa kaa'litannansaati la'neemmo yaate. Maara Maganu kaa'lino daafira. Paaster Maganu batise maassirohe dancha gede assiteeti haranste tenne hedo worootunkehu. Suffaho xa'mo'ya ikkitaahu Israeelete ooso dimitte higgeeti higgeyohu gobbansa Baabilooni woy Medo Faarsiina hanni layinkimeeshsho qafadantiyo higa xaano haransite worattonke. Ayeoo higgu, magee manni higi, hatte layinkimeeshsho higa malabbaaro haranchuyi worattonke. Umi higa umi higa nugusu Qiroosiiti higgaa gede lallawino. Higgu wote ontawu kumi manni higino. Layinki higa kayinni hakka wote umi higa giddo fulikkinni gatino manni fulaa gede xaano lallawinohu ayeti? Arxekisisiiti, nugusu Arxekisisiiti. Kiristoosi ilamara albaanni shoole xibbenna ontana lamalate yaate. 457 BC yineemmo. Kiristoosi ilamikkinni albaanni shoolenna ontana lamalate Arxekisisiiti layinki higa daafira awaaje fushshino, lallawo fushshino. Iziri maxaafa fooliishsho lamala kiiro mitte tonnete geeshsha nooha la'e xaano settikki fooliishsho kiiro mitte tonaa shoolete geeshsha nooha la'e yaate. Layinki higara bire gedee manni lowo manni dihigiyo kiironsa mitto kumenna onte xibbe mannaati. Mittenna onte xibbetiya labbaaha calla kiirreenna minu anna calla kiirreenna oosonsanna galtensa ledo onte kumenna lee kume ikkaa mannaati galagale layikkita higgote higiyo እና layikkita higi wote awaaje fushshihu lallawihu Arxekisisiiti yummo layikkita higi manna kayinni massagihunsa ledo haa'rarihu Iziraati. Umiha Zerubaabeelitinna Iyyaasuti layikkiha Iziraati. Iziri hiittoo manchooti? Iziri hiittoo manchootiro afate Izira lamalanna Kiiro mitte tonnete geeshsha la'nummoro ayeoo ayeoo fulturo la'neemmona tonnikki kiiro aana kayinni Iziri hiittoo manchootiro la'neemmo. Izira yinanni manchi addi aynete egenno afi'no manchooti. Skilled person. Addi aynete egenno afi'no manchooti. Aamamiyooho loosoho aamamiyooho yaate devoted yineemmo umosi sayise uyino loosoho. Tonnikki fooliishsho aana tonnikki kiiro aana lamalki fooliishsho aana mayyaannosiri daafira Izirino Maganu higge hasi'ranna assa Maganunnita wogasinna firdesi macciishshatenna tamaarsiisate rosiisate wodanasi qixxeessi yaanno. Egennaamu mancho addi ayinete egenno afi'no. Maganu higge macciishshate, Maganu higge rosiisate wolootahono yaate. Isino macciishshaho, wolootahono rosiisaho, macciishshanna rosiisa calla ikkikkinni agadhateno yinota loosu leellishateno badhe higaakki manchooti egennaamoho yaate. Kunniraati nugusu noo hoongookki wo'mino manni giddo isiwa marino. Isi nugusaho loosaha ikkikki digatino. Nugusu egenniyosiha ikkino daafiraati iso doorino. Xa konne manna fushshate dandaannohu ayeti yee hasi wote manna hansi wote Iziri leellino yaa. Dimulla togo assine doorroyina worbimnyesi la'neeti. Egennosi la'neeti. Jawaantesi la'neeti. Jawaataho. Massangayi gara egenniho manna assine massangayi gara egenniho. Maganu higgenna Maganu qaale egenniho. Waanna jawaante diseeti. Albiidi jawaante baala jawaante baala egenno egennote aliiditi Magano waajjate. Maganuta higge afinoho, wolootano Maganu higge tamaarsiisaho, afanna tamaarsiisa calla ikkikkinni agadhaaho. Hakkuyi aanano kaahinichaho, qeesichaho yaate. Na kunnira nugusaho loosaha ikkikki digataho. Na hakkuyinni ka'nohunni nugusu Izira konne looso loosatto ateeti yee hasiisaasiha woxeno ee isi ledo hadhaare manna baala hajajeenna mitteenni hakko manna haare fushshehu Iziraati yaate. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke tenne giddono Maganu addi asse baalanko roso aani noonketa ammanneemmo. Ninkeno umo asse Maganu qaale Maganu dancha duduwo wongeela Maganu hajajo seera macciishshate mageeshsha maccanke fa'nanteyote macciishshine calla agura ikkikkinni macciishshinoommoha macciishshishate anfoommo geeshsha wolootaho afisate mageya qixxaawareeti. Macciishshanna macciishshisha calla ikkikkinni heeshshoteno hee'rate mageya qixxaawareeti yinanni umonke bikkinanni tenne xiinxallo sunfeemmo yee ammaneemmo. Paaster Maassami suffaho xa'mo'ya ikkitaahu lame gattaena Arxekisisi nugusu mootichu lallawa fushshinota Maganu qaali kulaankena hanni konni Arxekisisi lallawi mayyaannoho konni aana harancho hedo worattonke. Arxekisisi lallawi mayyaannohoro afate Iziri maxaafa lamalki fooliishsho kiiro tonaa mittete lemiina settete geeshsha nooha la'niro Arxekisisi awaaji mayya lallawi mayyaannohoro afate dandiinanni. Israeelete daga Ayihudootu yaate Leewaawiyaaneno mitteenni qeesootinsa baalunkunni gobbansa higate hasidhawo baali hasidhaari yaa callate faqaadenyocha ha'rate hasidhaari gidde dinonsa ha'rate dasireemmo ani. Koye qafadammoommowa hee'reemmo yiiro hakko keeshshate dandaanno. Ha'rate hasidhaari baalu xaanni jammarte ha'rate dandiitawo yee hadhaa gede ani nugusichu lallawoommo yee lallawa fushshiho yaate. Hakkuyi gedensaanni kundira kun ko loosira wona yummo gede Izira maraxiyo haare haraha Iziri ledo lamala mancho amaaltaare Izira amaaltaare lamala mancho mageeshshi geeshsha Maganu kunni manni ledo noota la'ne mayiraati insa daafira kageeshshi geeshsha qarraminohu Arxekisisi Maganu afiyo isi Ayihudaawicha dikkino. Kageeshshi geeshsha insa daafira isi qarramena Maganu kayiseenna Nugusu wodana Maganu kayisiro ayino doola Maganu kayiseenna Maganu yino daafira isi uduunnichohonna doori woteno dancha mancho doori iso amaaltaareno lamala mancho egennaamma uyi woxe hasiisaa'ne woxe adhe martine yee hakko woxe assite horoonsidhanno gara assite xaqqa'mitanno garano kule Maganoho kakkallanni gereewo saada hasidhinannire baala hidhe hakko woxinni woleno loosu hasidhinanni baala xaqqa'me yee woxe no amaalete kaa'litaare baala qixxeessinota birrano worqeno baala uyinonsata la'neemmo yaate. Yihuda gashshaanora raa tsaafe dabdaabbe tizaze tsaafe uuyyensa hakko marte assidhaare ayino loonkensa yee yitawo dabdaabbe tsaafiyotaati la'neemmo. Taariya Ayihudu Maganu baxaare assiyo daafira kuni manchi Maganu harunsaaho yaani Maganu daafira coyi'raa wote gordu Magani yaanni coyi'ranna la'neemmo. Isi kayi hakkoye gordu Maganooti yee woshsha Maganu ammana mancho ammana dikkino. Isi hakkoye gordu Magano Maganoho yinona kayinni noo badooshshi maati? Maganu iso callaati yee diammananno. Wole magannano no, lowo maganna no. Hattee lowo maganna giddo gordu Magani mittoho yiniro qarru dinosi. Callisi Maganoho iso callaati Maganu yee ammana kayi dikkino. Ada qaalunni calla Maganoho yaa digatissa. Umisira gatate qixxaawinoho, umisira Magano ammaninoha dikkino, kayinni Maganoho loosanna Maganoho danchare fushshinota la'neemmo yaate. Baa hee're. Na Magano gordu Maganooti የሰማይ አምላክ woshshawo isi kayinni hakkoye gordu Maganooti yiinohura heeshshosi uyinohanna gatate qixxaawino mancho dikkino. Hakkoyere kayinni Maganu soyinosi daafira assino daafira Maganu yinota uurrisaahu hoolaahu nookki daafira Maganu fajjo wonshanna la'neemmo. Kuni manchi Maganu ammaniyokki Maganu yiro isi ayeeti ikkona yee Maganu hossanno kinchono xaqqa'ma saadano xaqqa'mate dandaanno. Nugussano Maganu affiyokkireno xaqqa'mate dandaanno. Maganu ikkona yiro Maganu ikkona yinota uurrisaahu mittuno dinota yannansa daggino daafira Maganu konne iso nafa egenniyokki nugusa kayise dancha waaja dancha lallawo fushshaa gede hasiisaansa woxe aanno gede amaalete kaa'litaare gobba gashshitaari no insa marte albansaa uurtawote gibbaakki gede ajajanna la'neemmo yaate. Xaa geeshsha la'neemmo nugussa baala Maganu ammantino nugussa dikkitino. Maganu yino daafiraati. Paaster lowo geeshsha dancha gede assiteeti hedo woroottonkehu Mootichu maassirohe. Baxantinoe roduuwa halaalinta maala'lisiisawo coyeeti. Nugusu lallawa fushshe Maganu mini minamaa gede Hakkuyira hasiisawo miinji noowi baala shiqawo gede hajajo aanna la'neemmo. Layinki coyi kowiicho maalalsiise wona Pastor Beyyene no yaanna tenne baala assayi hee're kayinni isi wo'ma heeshshosi Maganoho uyinoha diikkino. Techono hattoo manni sae sae tuncu yaannonke maalalsiisawo daninni. Lawishshu geera konferanse assi'nanni woyite woxesi aanno, minisi uduunne addi addire fushshawo, karsamawo, kaa'lawo. Kayinnilla umisira daye hakkoye qaale woy dimacciishshawo woy hakkoye Magano ammaninoha diikkinona. Maganu looso irkisa, Maganu daafira danchare assa dancha ikkite heedheenna bayira kayinni gumulo afidhinoti kayinni gatote iillishshawoti kayinni hakkuyi Maganira diwoxe aate di addi addire Maganu mine irkisatena heeshsho Maganoho aa ikkitino daafo baalinke konne coye illachinshe la'nammo hasiisata worateeti. Paaster gumulote xa'mo'ya wonano kayissa agurootto Iziri daafirana importance of education ወይም የትምህርት ጥቅም roso afi'ra egenno afi'ra noose horo maati Maganu soqqamate giddo konni aana harancho hedo worattonke. Mitu mitu manni gowwimma afa hooga Maganu Maganunniwa roore shiqishshaata na Maganu gowwoota baxawo gowwoota tamaartinokkire calla xaqqa'mawo hatto hatto yaanni timirtete xiinxallote aannoti yanna shiima ikkitinota la'neemmo woy mishanna la'neemmo. Tamaartiyore xiinxallitiyore mishanna la'neemmo. Qaaluyino ikko wole timirteno mito mitowa Maganuwiinni xeertissawo manna Maganuwiinni xeertirawo gede assitawo egenno egenno manna Maganuwiinni xeertira gede assitanno yitawo hedo noonsa mitu mitu manni. Hakkuyira Maganuwiinni xeertira gede assitawo ikkiro ani gowwa ikke egennoommokkiha ikke gordu mangiste ummoro woyyate yite gowwimmate hee'rate hasidhanno manni dihooggawo. Maganu gowwimma dirkisawo. Hege ati egenno diafi'rootto yee mancho mangistesi dihoolaana egenno afi'noha kayinni Maganu digiwa. Anfe doogo heedheenna tamaarrayiti egennayiti doogo heedheenna anfa hee'ne gowwimmate keeshsha hattee Maganu dibaxanno. Doogo hoogguro kayi tamaareemmo doogo hoogguro ati diegenootto yee Maganu digiwa ane. Ane xaqqa'mate dandaa. Gen ani afaye hee're doogo heedheenna gowwa ikke keeshsha dihasiissanno. Xa mayyaate techonke timirte aana la'neemmo wote mayiraati isiri dooraminohu hakko manni giddo wo'mino manni giddo mayiraati nugusu elle Iziri aana uurritu mayiraati? Egennaamo ikkino daafira. Lamalanna tonnete aana Iziri maxaafi aana la'nummo gede Iziri Maganu higge nabbawa baxaaho, hasaaho, hakkiichiino sae wolootaho rosiisaaho. Woloota rosiisa calla ikkikkinni loosuyi leellishaaho. Egennaamo. Egennaamo ikkino daafiraati Iziri dooraminohu. Maganu manni giddo hattoo egennaami hee'rate hasiisanno. Hakkoye manna haa'ne fushshinanni wote loosu egenno hasiisanno. Mannu addi addi ayinati amale afi'no. Mitu hanqaaho, mitu giwamaaho, mitu xonamaaho, mitu xiwanaanchoho, Hassaaweteno ikko maaluyino mannunnihu amalu amanyootisi addi addiho. Lowo yanna qafadame keeshshiyo manna. Hakko manna haa'ne ha'nanni wote egenno hasiisawo addite. Iziri kayi hatteera qixxaawinoho. Qixxaawe agarinoho yaate. Qixxaawate hasiisawo. Qaale egennewokki manna kaiu dogawo. Wona egennote xiqime maati yootto. Kaiu doga dogamayi harawo. Dogamino manna la'e mito mito rawo YouTubete la'inanni wote kiristiyaana dogaminoha la'e. Hilichichi zayite kumu birri hidhaa manna la'e. Waa maassi'no qeesichu maassi'no nabiyyichu maassi'no yinanni waa saantete hidhaa manna la'e. Lowo woxi hidhaa manna la'e. Yininsata baala sammi yee agaa manna la'e. Kuni manni makkiyo egenno hoogeeti, qaalu egenno hoogeeti. Kayu doganna raa egenniyokki manchi. Dogamiyo manna afoommo ani Itophiya. Dogamiyo manna afoommo ani Sidaama. Woxu baxaano dagge doggiyo manna afoommo. Qaale egentiyokki. Makke dogamiyo mannu xa konne xa halaale coyi'neemmote macciishshaahu dino. Hakku doggaari dagge ikkeyokkiha nookkiha qaalu giddo nookkiha albi hawaariyaate assiteyokkiha Yesuusi tamaarsiiseyokki timirte tamaarsiisawote hakkuri doggaari lowo macciishshaano afidhino. Mayiraati? Mannu qaale egenniyokki daafira. Aheranna afowaati bashsho zayite Yesuusi zayite hiranna afoottoni? Yesuusi waa hiranna afootto saantete? Phaawuloosi waa hiriyoni? Phaawuloosi hocco murroonniha hiranna afoottoni? Phaawuloosi saante gamba assiranna afoottoni? Mamii dagginote tini timirte yinayiri dino. Afi'ratto duroo'maatto yiniro sammine agate adhate. Konne xa lawishshiishshaholla kayisoommo'ne. Qixxaawiyokkiha kaiu dogawo. Itamayi harawo yaate. Diinino hakkoye agarawo afiyokkiha. Qaalu dureeyye ikkino. Hegete ee buxima mito mito wote giddete dagga. Qaalu duro qaalu kayi dureeyye ikkinate ikkinammora dandiineemmo. Maganu qaali wo'mo'ne yaanno. Wo'mo'ne shiima ikkikkinni wo'ma afidhe Maganunni qaale wo'me heero'ne wodani'ne giddo yaanno. Jiro akkaawuntenke giddo woxe hoongummoro qaalu egennote kayinni Maganu qaali anganke noo daafira ninke uminke nabbawate dandiineemmokkiri qaale kultaari waamari. Nabbawa dandiineemmori kayinni Maganu qaale uma dihasiisawo yaate. Qixxaawiyo daafiraati Iziri konne manna haare massage loossa darga iillishinohu yaatena egenno minshaata dikkitino. Maganu gowwimma dirkisawo. Gowwuulle ikke affinoonnikkire ikke diya qaalunnitano wole egennono mannunni woriidiha ikkate dihasiisawo Maganu manchi. Dogamate dihasiisaasi Maganu manchi. Koye xa kuri busulla dagge Maganu manna doggeota afoommo. Kiisensa guddanna afoommo Maganu manna. Maganu manni dogame sammi yee kai wote ameen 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 calla ittora afi'ratto yineenna ameen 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 yaanna macciishshineemmo. Ameen dinayi ikkirira. Sibsabba noowa baala sammine da'ne. Gambo noowa baala sammine da'ne ameen sammine dinayi. Mami dayino qaaleeti kuni Maganu qaali fulinohonso hiittooho yine la'neeti. Na hakkuyira kayinni egenno hasiisa. Egenno afi'noha didogama. Egenno afi'nohu qaale egenninohu didogama. Tsaafamino yaanno. Tsaafamino yaanno. Yesuusi ditsaafamino? Tsaafamino yaanni hoo'lawo yaate. Diinanna egenno lowo geeshsha xaqqanto. Konneeti yaate hasi'reemmo. Maganu maassi'ro'ne. Paaster Maganu batise maassirohe. Dancha gede assiteeti techo xiinxallonke gumuloottonkehu. Baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke, Maganu qaali giwaworenna baxawore seekkine bande afa hasiissanonke yaate. Muna paasteri yinte gede mitu mitu manni egenno rosu mine, fayyimmate uurrinshubba, addi addire Maganu qaalinni xeertissawore gede asse woy kayi ammana hoogate ledo amadantinore gede asse shiqishanna la'neemmona, hakku kayi halaale ikkinokkita Maganu qaali kulanke. Maganu qaali afi'nummo kaayyo baala dibadhiidirena albiidire difarrona buuda ikkinammora Maganu hasattonna elto ikkitinota la'neemmo. Mootichu maassiro'ne. Techo umi xiinxallonkeeti Izranna Nehimi 3 agani xiinxallo aana assine gunda hee'noommohu. Birxicho birxicho calla 13nkuta wore huuccattote tenne xiinxallo gumula hasi'reemmo. Techo la'nummohu Making Sense of History, Zerubbabel and Ezra yaanno, dhagge la'a Zerubaabeelinna Ezra daafira yaannohaati la'noommohu. Maganu layinki rosinke Nehimiya daafira la'neemmoha ikkawo. Sayikki rosinke aana God's Call woyim Maganu woshshatto daafira la'neemmo. Shoolkite aana Facing Opposition, qarra kalaqqawore tuncu yaa lainohunni la'neemmo. Ontikkite aana Violating the Spirit of the Law, Maganu seeri, Maganu hajajo ayyaana giwa woy kayinni hakkoye gimbiye sa'a la'neemmo. Leekkite aana The Reading of the Word, Maganu qaale nabbawa yaanno birxichinni xiinxallineemmo. Maganu fajjo ikkiro lamalkite aana Our Forgiving God, maarote Maganonke yaannoha la'neemmo. Settikkite aana God and the Covenant, Maganonna gondoorosi la'neemmoha ikkawo. Honsikkite aana Trials, Tribulations and Lists, qarrubba, shettubbanna dirote worroyire la'neemmoha ikkawo. Tonnikkite aana Worshipping the Lord, Mooticha magansi'ra yaannoha la'neemmo. Tonaa aana Backsliding People, badhellicho higeyoha, Maganuwiinni badhe higeyo manna daafira la'neemmo. 12kite aana Dealing with Bad Decisions, busha muro leyo addi addiriichinni hattee lainohunni xiinxallo assineemmo. Maganu yeroo 13 gumulote xiinxallonke aana konni sase aganinke giddo Leaders in Israel, Israeelete giddo noo massagaano daafira xiinxallo assine tenne xiinxallo gumulleemmoha ikkawo. Baxantino roduuwa, albano qummi assineemmo'nente gede tenne xiinxallote borro internetete kaayyo afidhinoeri internetete aana xiinxallonkewa umu widoonni worreemmo base woyim teessubba yaate. Ingilizete afiinni noota ssnet.org, Amaaru afiinni nootano myshalomglobal.org yitaa teesso afi'ra dandiineemmo. Mobayile horonsidhinayiri application no, የህይወት ቃል ወይም Senen Soft yaanno application Google Play aana afi'nara dandiitinanni. Tenne xiinxallo Sidaamu afiinni Ethio Agape Maganu qaali xiinxalloyi Facebookete aani, YouTubete aani afidhinanniha ikkawo. Telegramete aanano horonsidhinayiri Maganu qaali xiinxallo yitawo teessoyi Telegramete aana afidhinara dandiitinanni. Amaaru afiinnino tini xiinxallo konni garinni hasaawuyi Washington DC Adventistete Beetekiristiyaane roduuwi Shiqishshawote hakko su'minni Facebooketenna YouTubete afidhinara dandiitinanni. Ingilizete afoo macciishshitinannirino na internetete kaayyo afidhinori Hope Sabbath School yaannoha Google assitiniro togoo hasaawa togoo xa'monna dawarote assinanni xiinxallo Ingilizete afiinni afidhinanniha ikka yaate. Maganu baalante maassaminoha ikko techo xiinxallonke gumulate baalunku galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayira shaqqillikki, agarooshshikki, allaalooshshikki daafira galaxxineemmohe. Annankenna mootichanke haaro sasu agani xiinxallo hananfeemmo woyte ate anfammora ate afate lophinammora afate calla ikkikkinni heeshshote ate hedo widira shiqatenna hee'rate dandiinammora kaa'linke. Bayiru baxillikki daafira ati ayeno golo ikkahekki daafo ate affeyoreno affeyokkireno mootoolleno addi addi deerra noo mannubbano baalanka horonsidhe hedokki wonshatto Magano ikkootto daafira galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke addi assine qaalekki agaratto Magano ikkootto daafira yoottori ka'a kawa higaakki daafira ninke oosokkira eoottonke gondoori eoottonke qaali yannasira wo'ma ikkino daafo galaxxineemmohe. Banxeemmohe macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala la''attora towatattora annankenna mootichanke daganke Sidaami giddo noota Itiyophiyu giddo noota Afrikaho baattote baala noo roduuwa towatattora huucci'neemmohe. Maassami banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara sufawo suffawo xiinxallonke xaandamo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke wellanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonkefenna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke wellanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonkefenna.